Gdy patrzę na Twoje dzieło Twych palców, księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czym Syn Człowieczy, że się nim zajmujesz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od istot niebieskich. Chwałą i czcią go uwieńczyłeś. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich i złożyłeś wszystko pod Jego stopy. Owce i bydło wszelakie, a nadto i polne stada, ptactwo powietrzne oraz ryby morskie. Wszystko, co szlaki mórz przemierza. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne Twe imię po wszystkiej ziemi. Tam słońcu namiot wystawia i ono wychodzi jak olbieniec ze swej komnaty. Weseli się jak olbrzym, co drogę przebiega. Ono wschodzi na krańcu nieba, a jego ogień aż po krańce niebios i nic się nie schroni przed jego żarem. Prawo Pana doskonałe, krzepi ducha. Świadectwo Pana niezawodne, poucza prostaczka. Nakazy Pana słuszne, radują serce. Przykazanie Pana jasne, jaśnieje i oświeca oczy. Bojaźń Pańska szczera, trwająca na wieki. Sądy Pańskie prawdziwe. Wobec mych przeciwników namaszczasz mi głowy olejkiem. Mój kielich jest przeobfity. Tak, dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Gospodarski ponad wodami zabrzmiał Bóg majestatu. Pan ponad wodami nieznanymi żyje. Gospana pełen potęgi, Gospana pełen dostojeństwa, Gospana
kraju. Sprawia, że Libam skacze niby cielec i Syron niby młody bal. Głos Pana rozsiewa ogniste strzały. Głos Pana wstrząsa pustynią. Pan wstrząsa pustynią Kadesz. Głos Pana zgina dęby i ogołaca lasy. A wiesz, łzy stały się dla mnie chlebem pewnym w nocy, gdy mówią mi co dzień. Gdzie jest Twój Bóg? Jeszcze